Di sebuah gang kecil, hiduplah seekor kucing oranye bernama Milo. Setiap pagi, ia pura-pura tidur sambil mengamati dunia lewat. Suatu hari, hujan turun deras. Warung itu tutup dan Milo merasa kedinginan serta lapar. Tiba-tiba, seorang anak kecil datang membawa payung. Ia melihat Milo dan membagi sepotong roti kesayangannya. Sejak hari itu, Milo selalu menunggu anak itu pulang sekolah. Bukan karena roti, item, tapi karena Milo akhirnya menemukan rumah di hati seseorang.